Oedd yr archif rock a phop yn y coleg wedi bod ddigon caredig i roi llety i wisgoedd blewog y grŵp am y cyfnod lle oedden ni'n yn ein trwmgwsg. Oedden nhw'n ddigon caredig i fenthyg nhw nôl yr ha yma i ni felly ni ddwchar iawn am hynny ac yn teimlo dylswn ni derbyn yr anrhydedd yma a bod yn ddiolchgar. Mae'n bleser personol anferthol i mi dy groesawu yn gymrawd yr anrhydedd Prifysgol Bangor. Diolch i Brifysgol am yr anrhydedd yma heddiw. A mae'n hyfryd bod yma yr un dydd anghefnder i Gruff. Oedd ein taid ni yn lywydd undeb y myfyrwyr yma ym Mangor. Fel un o'r ffans fi, Huw, mae'n dda gen i dy groesawu yn gymrawd yr anrhydedd i Brifysgol Bangor. Wel, teimlo'n hanner arswyd a hanner deitha protest neu beth. Ydy? Ydy. Dyn ni'n gendrid, dyn ni'n perthyn, felly o'n i wrth y modd clywed bod ni yma ar yr un dydd, ynddo? Ac dyn ni'n cael diwrnod hyfryd hyd yn hyn, a mae'n hyfryd bod yn y Brifysgol Bangor, felly mae'n fraint. Mae mam Gruff yma, antigog i fi, a mae'n chwaer hi yma sy'n byw yn yr un pentre antigog. Pentre cyfagos, ynddo? Ie. Ac felly di mae fel chlysur teuluol yn hyfryd. Wel, dwi'n dod nôl reit aml, lle mae'n teimlo ddigon dim yn beth anghyffredin. Dwi wedi chwarae yn y neuadd o blaen. A mae'n siŵr bod bobl difyr eraill di wneud gweithgareddau yn y neuadd. Mae rhyw gysur i ffurfioldeb yr achlysur. Mae fi chdi bach, personol. Achos rhain? Wel, dwi'n perfformio am pethau rhyfeddach. O ie. Ie, ecan trwyddol. Dwi'n dilyn Gruff ar Instagram a mae'n rhoi lluniau fyny o'r costiwms mae'r furries yn gwisgo gefn llwyfan fel yr anifeiliaid blewog. Ac so ie. Mae rhyw gysur. Mae Gruff mech smart iawn heddiw, dwi'n meddwl. Falle i beidio meddwl amdano fo fel gyrfa ac i fod yn reddfol a dewr yn beth bynnag maen nhw'n neud. Ie, sy'n cytuno gyda'n llwyd ac i fwynhau. Ac os unwaith mae pobl yn dechrau mwynhau, mae pobl eraill eisiau ymuno mewn yn dydyn ac mwynhau gyda nhw. Felly, ie, mae be mae Gruff yn dweud yn gallu am peidiwch gweld o fel gyrfa, jyst mynd amdani a mwynhau pob eiliad. Llongyfarchiadau mawr i chi gyd ar eich llwyddiant yma heddiw. Diolch o galon a pob hwyl i chi gyd yn y dyfodol. Diolch yn fawr iawn.